Tervist, mina olen Allar Raja, Eesti sõudekoondise liige. Teatavasti on talv, siis me ei sõua, vaid suusatame. Ja kohe-kohe on tulemas Eesti suusarahva püha üritus, ehk siis Tartu maraton. Nagu igal ühel, kes sõidab Tartu maratoni, on alati kuklas mõni huvitav kogemus või seiklus, nii ka minul mõned aastat tagasi, kui ma olin finiši sirgel võitlemas kohtade peale 150. Ja mõte oli selles, et mida eespool olen, seda parem stardinumber on mul järgneval Vaasaloppetil. Nii siis spordimehelikult hakkasin punnitama, et saada veel kaks inimest kätte, kuid jalad ja keha olid juba omadega nii ääre peal, et keha otsustas kukkuda. Ja lõppes nagu ikka, kaotasin 10 kohta, nägu lumine ja näost punane. Siit ka siis väikene õppetund, et selleks, et võistelda hästi Tartu maratonil, tuleb olla nädal aega varem kohal Teate maratonil. Ja siis emba kumba me stardis näeme.